amis guitaristes, salut, soyez les bienvenus dans cette vidéo, je m'appelle Hugo et là j'étais en train de bosser ma gratte, je bossais un solo que je kiffe depuis une bonne quinzaine d'années hein, et dont j'ai toujours pensé que c'était un des plus beaux solos de guitare électrique de tous les temps. Ce solo, c'est un solo de John Petrucci de Dream Theater et voilà, la question que je me pose c'est est-ce que c'est pas le plus beau solo de John Petrucci ? Voilà. Alors dites-moi dans les commentaires si vous écoutez Dream Theater, si vous aimez John Petrucci et tout, dites-moi selon vous quel est le plus beau solo. Moi voilà, je pense que c'est le solo de Lined in the Sand. Lined in the Sand, c'est un morceau que vous allez trouver dans l'album Falling into Infinity qui est sorti donc en 1997, hein, ça date pas d'hier hein, exactement. Voilà, et vraiment, plus je l'écoute ce solo, plus je trouve qu'il est magnifique et surtout avec l'expérience que j'ai acquis depuis les 15 ans où j'écoute ce solo, j'en ai une lecture complètement différente sur le plan théorique et sur le plan technique. Et voilà, et je trouve que c'est un solo hyper intéressant à aborder. Donc dans cette vidéo, il n'y a pas spécialement de partie pédago, je vais simplement jouer le solo par-dessus un backing track. Voilà, backing track qui est d'ailleurs dispo sur YouTube directement, je vous mettrai le lien dans la description si ça vous intéresse, ça permet de jouer le solo par-dessus tout simplement. Il est pas trop mal foutu, on va dire. Allez, je vais tout simplement kiffer un petit peu avant d'aller chercher les enfants à l'école, c'est pour bientôt, donc je vais jouer le solo, et puis voilà, moi je vous dis à bientôt dans la prochaine vidéo. N'oubliez pas de liker, de commenter, de partager, de vous abonner si la chaîne vous plaît, et moi je vous dis à plus. Ciao les gars, travaillez bien vos grattes, bye bye.